بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المتقين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Alhamdulillah, segala puji tiada henti dan tiada terhingga selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, nikmat afiat, panjang umur pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang besar harapan kita. Mudah-mudahan perkumpulan majelis kita ini diridai oleh Allah dan Rasul-Nya. Amin ya rabbal alamin. ومن أخلاقهم رضي الله تعالى عنهم عدم الاعتناء ببناء الدور. Pertemuan sebelumnya kita membaca kitab Khulasatu Akhlaq As-Salafis Saleh sampai kepada termasuk akhlaknya salafun saleh itu kada tapi paduli urusan bangunan rumah-rumah mereka. Kada banyak macam-macam, kada ambil pusing, kada bahimat-himat dalam urusan membangun rumah kediaman mereka. Ad-dur jamak dari darun. Ada jamak diyar, ada dur, sama. Yang mana dijelaskan kenapa jadi salafun saleh itu kada peduli dalam hal bangunan rumah, seadanya haja, secukupnya haja. Bahkan kita membaca dari Ihya semalam tu, ada nang sepanjang umur sampai meninggal, rumah bebuhan sidin para salaf itu rusak tarus, rusak baiki, rusak baiki, rusak baiki. Ternyata karena ketika bebebaik rumah mereka seadanya haja, tatap ringkih, tatap lemah bangunannya, gara-gara mereka beanggapan mungkin sehari dua hari lagi meninggal haja aku, baapa behimat-himat. Jadi alasan mereka kada peduli urusan bangunan rumah karena pendeknya angan-angan, handapnya angan-angan duniawi. Bahkan mereka itu berpikir bisa jadi malam ini aku hidup, esok kadada lagi. Orang-orang nang prinsipnya kaya itu kada peduli masalah kediaman rumah. Kada berpikir rumah ni harus kuat sampai 20 tahun dan semacamnya. Karena mereka itu menghayati, mendalami dalam hati, aku ni kada lawas di dunia. Qisarul amal, ujar Imam Al-Ghazali. Lalu Imam Sya'rani, sidin ketika menjelaskan tentang akhlak salaf yang ini, ujar Imam Sya'rani, فعلم أن كل من ادعى الصلاح وبنى البناء المحكم فرحا بالدنيا فهو كاذب في دعواه. لا سيما من ادعى الانقطاع إلى الله تعالى، فإن ذلك لا يليق به بحال. Oleh karenanya, jar Imam Sya'rani, diketahuilah, tersimpulkanlah, kaitu nah. Sesungguhnya setiap orang nang mengaku dirinya saleh, Setiap urang nang bapadah inya tu adalah urang soleh, sekalinya membangun rumah itu dengan bangunan nang kokoh, nang mantap, sebagai bentuk gembira akan duniawi, maka urang nang bakaku soleh tadi badusta di dalam kakuannya. Pembohong inya. Inya tu kada urang soleh sebenar soleh. Nah, kaya itu kesimpulannya, jar Imam Sya'rani. Salaf kada peduli tentang bangunan rumah, secukupnya, seadanya haja. Kada banyak pernak-pernik, ornamen, ini itunya. Yang penting melindungi dari panas yang kita baca semalam dan menghalangi dari hujan dan menjagai dari gangguan binatang dan semacamnya. Kada macam-macam, harus A, harus B, bahannya harus A, wasi harus wasi 12. Padahal jaka wasi 8 kawa haja, mangaras harus wasi 12. Kawa aja semen kon tamurah, mangaras handak grisik, misal. Gara-gara gengsi, bukan gara-gara masalah lain, gengsi. Kawa aja cat nang murah, handak nang talarang, yang bagirarap, misal. Salaf kada peduli nang kaya itu. Bebayanya membangun rumah. Sehingga jar Imam Sya'rani, apabila ada urang bakaku inya adalah urang soleh, fa'ulima anna kulla man idda'a shalah. Diketahui dengan ini, siapapun nang mengaku inya adalah urang soleh, wa banal bina al muhkama, dan kemudian tatap haja inya membangun bangunan nang kokoh, nang mantap, nang larang, nang mewah. Farahan bid dunya, karena kehimungan, kegembiraan terhadap dunia. Fahuwa kadzibun fi da'wah, maka urang tadi badusta, mangaramput, kakuannya itu dusta, bapadah soleh. Ikam kada soleh, ikam hamba dunia. Nah, kaya itu. Nah, ngeri kalo standarnya. Bapadah alim, bapadah soleh, tapi taharat pada urang membangun rumah kaya istana. Badusta ikam, jar Imam Sya'rani. Karamput ikam bapadah soleh, bapadah tahu ilmu. Bapadah soleh, bapadah alim, bapadah ahli agama, baiman pada akhirat. Sakali membangun rumah kaya istana, kalah urang lain sekitaran. Habis BMM misal. Badusta, jar Imam Sya'rani, urang nang bapadah soleh kaya itu. Nah, kaya itu standarnya tuh, kaya itu. Itu apabila inya membangun bangunan nang mantap, nang mewah, nang kokoh tadi, semata tujuannya dunia, untuk bebangga-bangga, bahaharat dengan urang sekitar. Lain kalau ada niat-niat solehah. Kaya apa niat solehah di balik membangun bangunan nang mantap, nang larang? Supaya, misal nih contoh, supaya urang kada meremehkan ilmu agama. Bisa niat kaya itu. Cuman hati-hati banar ai, hati kaya apa? Timbul muncul tafakhur, angkuh, sombong dengan harta nang kita miliki, bahaya jua pang ujung-ujungnya. La siyama man idda'al inqita'a ilallahi ta'ala, fa inna dzalika la yaliqu bihi bihal. Apalagi, jar Imam Sya'rani, urang nang bakaku inya ni tujuannya semata Allah Ta'ala haja. Putus hubungan lawan makhluk, lawan dunia, tujuanku Allah Ta'ala haja, ujar muntungnya. Sakalinya tatap membangun kediaman pribadi kaya istana, kokoh, megah. Kada cucuk, kada pas, mangaramput ucapannya tu, badusta, jar Imam Sya'rani. Fa inna dzalika la yaliqu bihi bihal. Kada sesuai dengan pandirannya. Kada cucuk bagi urang nang bakaku tujuannya Allah, sedangkan inya marasa lawas masih hidup di dunia. Han, kaya itu. Illa in kana yarsudu dzalika an jihati birrin wa sadaqatin wa nahwi dzalik. Lain halnya, jar Imam Sya'rani, atau kecuali Orang nang membangun bangunan kokoh, nang kuat, nang tahan lawas puluhan tahun itu, yang inya perhatikan tujuannya apa? Untuk kebaikan-kebaikan, atau untuk sedekah jariah, atau contoh lainnya. Maka hal semacam itu kada masuk kategori urang nang cinta dunia. Misal, membangun bangunan kokoh nang digunakan untuk kebaikan agama. Amun dibangun ringkih, bahannya kada kuat, 5 tahun rusak. Supaya ini bangunan jadi pahala walaupun nang ampun biaya meninggal, lalu dibuat kokoh bangunan keagamaan tadi, tahan 50 tahun. Nah, tujuannya apa kokoh tadi? Supaya lawas jua pahala tu mengalir ke kubur. Nah, itu kada apa-apa. Dan itu pun digawi oleh para salaf. Tapi ini bangunan bukan pribadi. Bukan untuk dipakai sorang, tapi untuk keagamaan, pesantren, misal, musala, masjid. Malah kita membangun masjid ringkih banar tu nah. Busiah urang sembahyang tarawih, tumbih. Atap gugur, bincul imam dapat seng. Kada. Urusan keagamaan kada apa-apa, kokoh. Kalau niatnya supaya tahan lawas, sehingga wakaf tadi atau tasbil tadi pahalanya tetap mengalir puluhan tahun setelah nang ampun biaya meninggal. Nah, itu kada apa-apa, karena tujuannya untuk orang banyak, untuk keagamaan. Tapi kalau untuk pribadi, maka jar Imam Sya'rani tadi bertentangan atau jauh dengan gambaran salaf. Adamul i'tina bi bina'id dur. Bahkan di sini disebut Imam Sya'rani. Wa qad marra Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jili. Suatu hari Imam Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Nah, Al-Jili di sini Al-Jailani sama. Suatu hari Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rahimahullah berjalan ala syakhsin yabni daran wa yuhkimuha. Sidin berjalan melihat ada seseorang lagi membangun bangunan rumahnya dan bangunannya mantap kokoh. Jadi Imam Abdul Qadir Al-Jailani berjalan melihat ada orang lagi bangun rumah dan dilihat mantap bangunannya kokoh. Fa ansyada yaqulu, lalu Syekh Abdul Qadir Al-Jailani langsung menggubah satu syair. Atabni bina'al khalidina wa innama maqamuka fiha law aqalta qalilu. Ya fulan, ujar syair Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, apakah engkau membangun bangunan gasan orang-orang nang pacang kekal di dunia? Sesungguhnya kedudukanmu atau dirimu di dunia itu, seandainya engkau bujur berakal, qalilu, kada lawas. Laqad kana fi dhillil araki kifayatun. Padahal, jar Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, maulah rumah dengan atap kayu arak atau kayu siwak itu cukup haja melindungi dari panas gitu. Liman kana yauman yaktafihi rahilu, bagi orang yang setiap saatnya, setiap harinya dikejar oleh kematian. Nah, jadi Syekh Abdul Qadir Jailani melihat ada orang bangun rumah. Langsung sidin menggubah syair. Atabni bina'al khalidina wa innama maqamuka fiha law aqalta qalilu. Apakah engkau membangun bangunan rumah ni gasan urang nang pacang salawasan kekal di dunia? Sedangkan kedudukanmu, hidupmu di dunia itu satumat haja, sedikit haja umurmu, seandainya ikam bujur memikirakan, beakal. Laqad kana fi dhillil araki kifayatun. Sungguh seandainya beolah rumah beatapkan ranting-ranting pohon siwak, itu cukup, jar sidin. Bagi urang, liman kana yauman yaktafihi rahilu, bagi urang yang tahu inya tu dikejar oleh kematian, dikejar oleh al-maut, rahil. Nah, jadi ulama salaf, wali-wali, sholihin bahari itu merasa janggal melihat orang membangun rumah nang sing bagusan, sing ganalan, sing kokohan, janggal buhannya. Aneh melihat, kayapa pikiran urang ni nang membangun ni, kayapa gitu. Maulah pagar aja sampai 200 juta misal. Apalagi maulah pagar rumah ba-MM, liwar. Janggal di hati buhan sidin. Bahkan dalam Ihya tu dikisahkan Imam Hasan Basri pernah dikunjungi seseorang. Urang ni datang ke Imam Hasan Basri, "Wahai Imam, ulun maundang pian," bahasa kita. "Datangi rumah ulun nang hanyar. Ulun hanyar membangun rumah, bagus, ganal. Tolong pian datangiakan, doakan." Bahasa kita Banjar, bacakan doa selamat barang. Sarik sidin. Kada mau menulaki sidin. Karena dilihat sidin rumahnya ganal banar, mewah, kokoh. Seakan-akan ikam ni salawasan di dunia, menolak sidin. Kan. Padahal bagus kan, minta bacakan doa selamat, kada mau sidin. Bahkan di sini jua dalam Ihya kita nukil, وقد نهى سفيان عن النظر إلى بناء مشيد. وقال: لولا نظر الناس لما شيدوا فالنظر إليه معين عليه. Imam Sufyan Ats-Tsauri itu melarang manangati urang-urang jangan malihati dan memandang bangunan rumah urang nang kokoh, nang megah. Jangan maitihi bangunan mewah nang kokoh, nang megah. Jangan dilihati, jar sidin. Jangan dipandang. Lalu sidin baucap, kalau bukan karena pandangan bebuhan ikam manusia, kalau bukan karena pandangan kagum bebuhan kita manusia terhadap bangunan nang indah, nang kokoh itu, maka niscaya nang ampun rumah kada pacang membangun rumah megah. Gara-gara kita ni pang nang katuju memandang, memuji, berdecak kagum melihat, ma bagusnya rumahnya, ma megahnya, bagusnya pagarnya, bagusnya dindingnya, bagusnya jendelanya, bagusnya atapnya. Ulih karena nang kaya inilah, ujar Imam Sufyan Ats-Tsauri, lalu inya behimat-himat membangun. Ganal gulu bajunya dipuji. Jaka kadada nang meitihi, kada mau inya bebangun behimat. Haus validasi bahasa wahini tu. Handak diitihi urang, lalu dipuji-puji bangunannya. Bahkan jar Imam Sufyan Ats-Tsauri, فالنظر إليه معين عليه. Urang nang katuju memandang bangunan megah nang kokoh sambil kagum-kagum itu, pandangan inya itu sama hanya membantui urang tersebut. Arti membantui, membantui agar urang tu terlena dalam duniawi. Jangan diitihi, santai haja muhanya gitu. Lalu kita berkendaraan di aspal nih, bulik ke rumah, ada rumah bagus, biasa aja. Kada usah diitihi sampai dilambati kendaraan. No aja. Gulu tehereng-hereng. Ke belakang sampatnya. Arau di muka paman pentol. Tarujuk. Kada usah diitihi. Justru karena diitihi itu lalu urang tu bebangun harat. Coba kadada nang meitihi, kadada nang pedulinya. Maapanya bebangun baharat-harat? Tujuannya supaya dipandang diharat, dianggap harat oleh orang lain. Nah, kaya itu standarnya tuh, kaya itu tuh nah. Standarnya kaya itu, para salaf itu urusan bangunan tuh biasa aja. Kalau urusan tuh kediaman pribadi kada behimat-himat. Yang penting jar ulun semalam, kecukupannya, kifayahnya, melindungi dari panas, melindungi dari hujan, melindungi dari hewan-hewan yang bisa mengganggu, ular dan semacamnya, melindungi harta kita di dalam, kadada kejahatan urang, maling dan semacamnya, melindungi aurat pasangan kita. Kada diitihi urang. Itu cukup. Kada usah nang sampai behimat, habis duit urusan-urusan bangunan wara. Bahkan ada hadis semalam, "إذا أراد الله بعبد شرا أهلك ماله في الماء والطين." Kalau Allah, ujar Nabi, bakahandak agar seseorang tu dapat keburukan, maka Allah akan garakakan, garetek hati urang tadi untuk menghabisakan harta dan duitnya dalam urusan membangun bangunan rumahnya. Al-ma wa tin, urusan banyu lawan tanah. Banyu tanah tu bahan pokok membangun rumah bahari. Habis duit nukar samin, nukar genteng, nukar wasi, dan macam-macamnya. Tahutang-hutang urusan mempercantik, memperelok rumah. Hutang lawan urang lain kada dibayar misal. Urusan-urusan membantu nang kada mampu kada suah. Tapi urusan keindahan bangunan pribadi behimat-himat sampai tahutang-hutang misal. Nah, itu kada pas, kada cocok barang itu. Itu tanda Allah handak menghendaki buruk dalam jiwa. La ilaha illallah. Selanjutnya, nah, agak panjang menjelaskan itulah supaya kita mengerti dan supaya jadi pelajaran lawan kita. Kalau bicara hukum fikih lah, kita bicara hukum fikih pulang. Pian handak membangun rumah seganal apapun, selama duitnya halal, duit pian sorang, silahkan, mubah. Nah, itu pulang bicara fikih. Ini kita bicara standar hukum syariat. Pian handak membangun rumah sebesar apapun, sehabis apapun duit pian, selama itu duit pian, halal duitnya, dan pian kada menelantarkan yang wajib, semisal zakat dan semacamnya, semisal kewajiban berangkat haji dan semacamnya, duit-duit pian bangun, mubah, kada haram, kada. Bicara standar fikih. Sebagaimana pian sumbahyang lakian, pian sumbahyang berjamaah pakai tapih wara kada bebajuan, sah-sah aja jua. Asa pusat jangan kelihatan. Pian nih lakian sumbahyang ke masjid berjamaah betapih wara, pusat kada kelihatan, singsing ke parut tapih, kada bebaju atas, kada bekupiah, sah. Sah sumbahyang pian. Mohon maaf, walau kada besempak. Kena kelihatan mulai bawah, Habib. Aurat lakian kelihatan mulai bawah, la yadur. Kada maulah batal sembahyang. Coba kena pian sekali-kali gitu. Kalau ada nang protes, usah bro. Dalam fikih sah. Nah, kita bicara standar fikih, ya sah-sah aja. Sama pian membangun rumah nang kokoh, nang indah, halal, mubah, sah-sah aja. Cuma kalau bicara tentang salaf, kayak apa mereka mencontohkan bahari, mereka kada kayak itu. Mereka kada kayak itu. Sama tadi pian sah aja betapih wara, singsing ke parut, sembahyang, kada bebajuan, kada bekupiahan. Sah-sah aja. Sembahyang pian sah. Ya paling viral di Facebook kena. Ada nang komen kena, "Oh, tangkapakan, bawa ke Sambang Lihum." La haula wala quwata illa billah. Kalau bicara hukum standar fikih, sah. Tapi kalau bicara bagaimana salaf, kan kita membaca kitab kisah salaf nih. Mereka kada peduli bangun rumah. Secukupnya, seadanya. Wa min akhlaqihim radhiyallahu ta'ala anhum kathratu syafaqati 'alal muslimin at-ta'i'i wal 'asi wa 'ala sairil hayawanat. Termasuk daripada akhlaknya salafun salih. Mereka sangat berbelas kasih, sangat penyayang gitu, terhadap orang-orang Islam, baik halnya yang ahli ketaatan ataupun yang ahli maksiat. Begitupun terhadap hewan-hewan lainnya. Salafun saleh itu sifatnya penyayang, rahmah, hatinya rahmat terhadap muslim apapun keadaannya. Baik ahli taat atau ahli maksiat, sama mereka sayang. Begitupun terhadap binatang-binatang al-hayawanat. Kayak apa ini maksud dan penjelasannya? Imam Sya'rani itu mencontohkan, wa qad kana Ma'ruf al-Qurkhi. Imam Ma'ruf al-Qurkhi rahimahullah ta'ala, idza ra'a 'asiyan da'a lahu bil maghfirah wa raja lahu ar-rahmah. Apabila Imam Ma'ruf al-Qurkhi itu melihat urang nang ahli maksiat, urang nang bemaksiat, da'a lahu bil maghfirah, sidin mendoakan mudahan urang tu diampuni. Mendoakan ampunan. Wa raja lahu ar-rahmah, dan berharap agar urang ahli maksiat tadi dapat rahmat dari Allah. Wa yaqul, dan sidin berkata, "Innallaha ta'ala arsala Muhammadan sallallahu alaihi wasallam wa ba'athahu linajatin nas wa rahmati lahum." Ujar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, sesungguhnya Allah Ta'ala itu mengutus Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk menyelamatakan manusia dan untuk berkasih sayang pada mereka. Wa syaitanu la'anahullah bu'itsa li ihlakihim wa syamatati fihim. Sedangkan setan yang dilaknat oleh Allah, setan itu diciptakan atau diutus untuk membinasakan manusia dan untuk mentertawakan keburukan atau kebinasaan manusia. Jadi jar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, ketika ada urang ahli maksiat, sidin malah mendoakan nang baik, mudahan dapat rahmat urang tu. Heran urang sekitar nih, kenapa kaya itu pian? Tu urang bermaksiat. Kenapa pian kada menyambati, mencela dan semacamnya? Ujar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, Allah Ta'ala tu meutus Nabi kita Muhammad, meutus Rasulullah itu gasan menyelamatakan manusia dan gasan berbelas kasih lawan manusia. Sedangkan setan itu tuh diadakan oleh Allah Ta'ala untuk apa? Membinasakan manusia dan untuk mentertawakan kebinasaan manusia. Aku kada handak umpat barisan setan, maksudnya. Aku handak umpat barisan Nabi Muhammad. Yang mana tujuan sidin dicipta menyelamatakan umat manusia. Nah, kaya itu. Qala wa marra ala Ma'ruf rahimahullah qaumun fi zawraqin fid Dijlati. Diceritakan jua Imam Ma'ruf Al-Karkhi ini, suatu hari di sungai Ad-Dijlah, sungai Tigris, Dijlah tu. Ketika Imam Ma'ruf Al-Karkhi bejalan dengan beberapa jamaah sidin, murid sidin dan manusia sekitar, tiba-tiba di pinggir sungai Dijlah, Tigris tadi, ada sekelompok orang lagi baramian di atas perahu. Zauraq. Jadi perahu nang lumayan ganal, ya kaya kelotok lah. Ganal pada kelotok. Ada urang-urang di atas perahu tadi, di sungai nang dilewati Ma'ruf Al-Karkhi, wa baina aidihim al-khamru wa nahwu. Mereka-mereka nang di perahu tadi maingkuti khamar, minuman keras, alat-alat musik, mabuk-mabuk di atas perahu. Melihat Imam Ma'ruf Al-Karkhi. Urang-urang mabuk, indahoy, baramian di atas kapal nang sampai lakian binian, bahkan di riwayat lain disebut ikhtilat, gabung lakian binian, joget-joget, kehimungan sambil mabuk. Oh, jadi hiburan bahari itu mabuknya di kapal. Diskotiknya tuh di atas perahu bahari. Dilihat oleh Imam Ma'ruf Al-Karkhi. Faqila lahu, lalu urang sekitar Imam Ma'ruf baucap, "Ala tad'ullaha ala haula'il qaumil usah?" Wahai Imam Ma'ruf Al-Karkhi, kenapa pian kada mendoakan mudahan binasa mereka ahli maksiat tu nah? Kada tahu supan, bemaksiat tengah urang banyak, mabuk, baramian lawan binian dan macamnya. Kenapa pian kada doakan? Artinya, urang sekitar Imam Ma'ruf ni meminta, doakan buhannya tu nah, mudahan tinggalam, mudahan patah perahunya, tinggalaman, mudahan patuk buaya, mudahan sambar petir, mudahan hirit naga. Pokoknya nang urang emosi kan, urang sekitar sidin emosi karena ini maksiat kan, mabuk, binian, lakian. Doakan matian buhannya. Apa jar Imam Ma'ruf Al-Karkhi? Imam Ma'ruf Al-Karkhi berdoa, "Allahumma kama farrahtahum fid dunya fafarrihhum fil akhirah." Ya Allah, jar Imam Ma'ruf Al-Karkhi, sebagaimana pian gembirakan mereka ini di dunia, gembiraakan pulang bebuhannya ini kaina di akhirat. Kaitu doa Imam Ma'ruf terhadap mereka nang mabuk, nang indahoy tadi nih. Ya Allah, nih buhan ini gembira nih. Sebagaimana pian gembirakan mereka di dunia kaya ini, himung, gembira, mabuk dan semacamnya, gembirakan pulang bebuhannya, ya Allah, kaina di akhirat. Mendengar doa sidin ini, orang sekitar nang tadi minta doakan buruk bingung. Faqalu lahu, "Innama sa'alnaka an tad'uwa alaihim." Wa Imam Ma'ruf, kami tadi minta pian doakan nang buruk. Kenapa malah didoakan inya gembira di akhirat? Kami ni kada sabar lagi dah, mudahan matian haja buhannya nih. Patuk buaya kah kaitu nah. Hirit naga kah tadi. Kenapa malah pian doakan mereka tu gembira pulang di akhirat? Wa ha anta tad'u lahum, pian malah mendoakan nang baik. Apa jawaban Ma'ruf Al-Karkhi? Ma'adallah, aku berlindung pada Allah. An ad'uwa ala muslim, untuk mendoakan nang kada baik pada seorang muslim. Kada mau aku mendoakan nang buruk pada orang muslim, orang Islam. Wa anna Allah Ta'ala la yufarrihuhum fil akhirah illa in taba alaihim fid dunya wa ghafara lahum. Dan sesungguhnya Allah Ta'ala kada pacang menggembirakan mereka lagi di akhirat, kecuali mereka ini sebelum mati taubat dahulu di dunia dan kemudian Allah ampuni. Jadi doaku tadi, jar Imam Ma'ruf, gembirakan pulang mereka di akhirat, itu sudah sepaket mendoakan mereka dapat hidayah. Karena kada mungkin urang gembira di akhirat masuk sorga kecuali di dunianya taubat dari maksiat, mati husnul khotimah. Jadi aku berdoa, "Ya Allah, gembirakan pulang mereka di akhirat." Itu sudah sepaket dalam situ. Mudahan Allah taubatkan mereka. Mudahan dapat petunjuk hidayah, ampihan dari mabuk, taubat, lalu gembira pulang di akhirat. Itu sudah masuk dalam doaku, jar Ma'ruf Al-Karkhi. Wa hadza min husni siyasatihi rahimahullah. Ini termasuk, jar Imam Sya'rani, siasat nang baik dari Imam Ma'ruf Al-Karkhi. Nah, kaya itu gambaran tadi. Gambaran asy-syafaqah 'alal muslimin at-ta'i wal 'asi. Berkasih sayang terhadap orang Islam yang ahli maksiatnya kah atau yang ahli taatnya, sama. Mereka salaf itu hati mereka rahmah, penyayang. Jadi ada jua dikisahkan, sebagian ulama salaf itu pernah ditakuni, apa hukumnya orang yang meninggalkan sholat? Bukankah boleh dibunuh, boleh dipancung, dan jenazahnya kada dikuburakan di kuburan muslimin? Orang nang meninggalkan sholat juhudan, karena mengingkari kewajibannya. Apa hukumnya, jar urang ni betakun pada ulama salaf, urang nang meninggalkan sholat secara sengaja? Harapan urang nang betakun ni agar ulama ni menegaskan hukumnya bisa murtad kalau mengingkari kewajiban sholat, dan itu jenazahnya pun boleh dikuburkan jauh pada kuburan urang Islam. Harapan nang betakun jawaban kaya itu supaya nang lain mendangar. Apa jawaban sidin? Hukumnya adalah ingkuti tangannya, bawai lajari sembahyang. Harapannya tadi supaya urang alim ini, salaf ini menjawab tegas, "Iya, bujur, pancung, darahnya halal." Jawaban sidin, hukumnya adalah tarik tangannya dengan lembut, lajarinya sembahyang. Jelaskan kewajiban sholat, jelaskan fadilat urang sholat. Itu hukumnya, jar sidin. Jangan malah ikam menghina kaitu nah. Kada solusi. Kita nih, urang ahli maksiat, magin kita sambati, bamagin buhannya. Bamagin. Makin menjadi merasa himung ketika ada nang membenci. Kan kaitu wahini ahli maksiat. Mohon maaf, buhan LGBT tu nah. Lesbian, gay, biseksual, transgender. Makin disambati, makin melawan inya. Makinnya. Lalu kaya apa? Tunggal gamatan, dipaparaki, diarahkan. Kita fitrah manusia itu begini-begini. Tapi memang harus jua ada nang tegas. Ketegasan kita untuk apa? Mawanti nang belum terpengaruh. Nang belum terpengaruh jangan terbawa-bawa umpatan ketegasan kita. Tapi untuk terhadap mereka sendiri nang sudah pelakunya, begamatan bawai. Disambati maginnya, bemagin melawani gitu. Itu untuk kita lah orang awam. Tapi kalau mereka nang punya otoritas, mereka-mereka nang punya kebijakan, bisa mengatur secara hukum, mereka harus memberi ketegasan bahwa misal negara Indonesia tidak melegalkan hubungan sesama jenis, akan kena sanksi hukum sekian-sekian, penjara sekian tahun. Nah, itu bagus. Tapi kalau kita orang awam, sama tadi nang orang kada sembahyang, bukan kita eksekutornya, bukan kita nang memancung. Kalau tugas kita, bawai mereka dengan lembut. Sama mereka nang kada tahu di majelis taklim, kada tahu di majelis ilmu, wah, bubuhan ratik neraka aja. Oh, jangan kayak itu. Pian-pian nang sudah paham kelezatan menuntut ilmu di majelis taklim, tunggal gamatan bawai buhannya. Umpat aku yuk belajaran. Kena bah bulik majelis, ku traktir bakso. Laju tuh buhannya. Kayak itu barang siasatnya. Karena kita bukan eksekutor. Bukan kita nang memancung dan semacamnya. Kita orang awam. La ilaha illallah. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini bermanfaat. Mudah-mudahan diistiqamahkan duduk belajar di majelis ilmu. Mudah-mudahan apa yang kita dengar bermanfaat bagi kita sabarataan di dunia wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab.